Borlangpher along bang kethom atum amethang aparty che-osi BJP along kachepa-okdun. Lakha 18 Lumbajong MAC BJP candidate Johnny Timung Langmili ahavar along vote kehang amei kepadodam. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon ik tha. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election arni apor nangtebok-ong monit atum aning kamatha chelar-ong. Lasonsi patumi arni kangsam porphai 7 apor malom lakha 18 Lumbajong constituency keparlo Borlangpher ahavar along Congress pen banghini, APHLC pen inut, Borlangpher Town Committee Chairman Kamsing Timung along patebokdamsi Congress lapen APHLC pen che-osi BJP along chepa-okdun pen pidong amir alek chi-idun rinti. Kachinidun ateng ke labang kethom ta Borlangpher ahavar pen kangtang kring asong jasaide pusi chinidun. Lasi jasemet Borlangpher polling station along pen Congress lapen APHLC kerem langmesenji pusi Borlangpher Town Committee Chairman Kamsing Timung pen ningjepon. Langmili ahavar along vote kehang amei patupon. Labangso vote kehang amei along Rupok Sharma, ex EM Roton Teron, Peter Tisso, Dhonsing Kramsa, Lumbajong VDC Chairman Bidya Sing Hanse atum chetongdunsi vote kehang amei ardi pidun. Langmili ahavar pangrumpet pen rong 18 rong asar aphan Johnny Timung pen rat angno archolo. Lapen rat aphan lasonsi lamchak chipitekanglo. Neli jongsi MAC anghoi ingni longlo pulote tovar, lang, ME school, medical sub center, community hall heihui nangpipo pusi ke-ongdung mei along kachetong arat angno Johnny Timung chechak tekangsi vote kehang amei pajutpon. M E school লাগে, যিখিনি ইয়াত basic need হয় পাব্লিকৰ কাৰণে, গাঁৱৰ ৰাইজৰ কাৰণে, এই আটাইকেইটা বস্তু। এতিয়া পানীৰ কাৰণে গম পাইছে, JJM scheme আহি গৈছে, ঘৰে ঘৰে পানী যাব। এইটো আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে পঠাইছে পানীটো, চবতে পানী চলি আছে। আৰু আপোনালোকৰ লংমিলি গাঁৱতো ঘৰে ঘৰে খোৱা পানী যাব, এইটো চিন্তা কৰিব নালাগে। জনী টিমুং ডাঙৰীয়াই এটা কমিউনিটি হল ইয়াত বনোৱাৰ কাৰণে দায়িত্ব ল'ব। স্কুলৰ যিটো কথা আছে, স্কুলটো ইয়াত নোহোৱাৰ কথা নাই, কাৰণ 1400 ইয়াৰ গাঁৱৰ মানুহ আছে। আপোনালোকে এটা কথা মোক কওক নিজেই, যে যি ধৰণে আগৰ কাৰ্বি আংলং আছিলে, আগৰ 6 বছৰ, 7 বছৰ আগৰ কাৰ্বি আংলং আৰু এতিয়া কাৰ্বি আংলং, এতিয়া ডিফু চহৰ একে আছেনে বেলেগ হ'ল? কিমান বেলেগ হ'ল? মইতো কালিতো তাৰালাংচু গৈ মই পাগল হৈ গৈছোঁ, কিমান ধুনীয়া বনাই দিছে, হয়নে বাৰু? এতিয়া অসমৰ মানুহে কয় যে ডিফু বঢ়িয়া হৈছে, ধুনীয়া হৈছে দেখাত। অকল ডিফু চহৰ ধুনীয়া হৈছে, কিন্তু এতিয়া আমাৰ গাঁওবোৰ ধুনীয়া হ'ব লাগিব, ৰাস্তাটো ধুনীয়া হৈছে, ইয়াৰ কানেক্টিং ৰোডবোৰ ধুনীয়া হ'ব লাগিব, CC block দি বনাই দিব লাগিব। এইবিলাক কোনে কৰিব? জনী টিমুঙে কৰিব, বিজেপিয়ে কৰিব, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে কৰিব। আপোনালোকে নিজে গম পাইছে, 8 তাৰিখে নিৰ্বাচনত এই কাৰ্বি আংলং ইষ্ট Klong pen klarsap pen nangtum kachoro akardom pajirlo, kardom. Langmili apharman kopisi neli nanglitum aphan nangkechakji ma, keklem ni dai ma, lahai aphan aputhak ke neli ata ingjelo, nang atheme dak dap dolaplo, alangli pamu nangpaklang laplo daksi. Kopi kenang ason armu an ke dak do-etlo pusi neli chinidamlo. Lasi non abangke lam ningje damde aphrangsi hirjume si nangchohang ikpo. Kevangji lang arni, hala tarik non ni thom ni pho aphi, ti ke 3 date ke 3, 4, 5, 6, 7 la ni pho pen aphi lote tarik nerkep ke Karbi Anglong Autonomous Council kilik nang kedolo. Labangso arni Podum Phul arjan along mate mir pit la pidong amir arjan along vote pi pen non ke lason arlo pinak ho pu kedo ajat hala machine arki ber plep te voting machine sa tit pu arki abang ali non abangke lapu ri pen chaklak klak ayan abang lo abangke. Lasi pidong arjan lo, sak pen neliphan nangpahaidunji aphansi nanglitum along hirjume nangchohang aphansi neli dak kevang. Lasi hirjume longpo pusi.